Saib na, hnub no peb tuaj rau npe yuav mus ua si nyob rau thaj Thaib teb na. Nej thiaj nyob thiab nej thiaj xav mus ua si no ces los koom peb sawv daws peb yuav mus na. Koj tuaj rau npe mus ua si los? Yuav tau mus noj kab pum tiag yom. Ok, zoo li tag nrho cov no ib yam nkaus na. Tab tom tuaj rau npe zom zaws qhov no. Coob kawg nkaus li, kab li hais tias ntawm peb plaub tsib lub tsheb npav na. Mus xuv no kuj yog coob kawg nkaus li. Nyob zoo os, leej twg xav mus ua si Thaib teb no ces los peb mus ua ke na, hnub vas thib 7 lub 3 hlis ntuj. Leej twg tsis xav mus los ho pab share rau nej cov muaj, nej cov muaj xav mus no ho share rau lawv tej zaum lawv ho nrog peb pais na. Pais ua si nyob rau sab Thaib teb mus ua si mus noj buffet mus ua si tom Phab Thaj Yas na. Tus nqi mus los tsis kim na. Yog leej twg xom cai xav mus no ces sau ntawv tuaj rau kuv na. Coob kawg nkaus li no, peb yuav tuaj mus ua si lom zem nyob rau sab Thaib teb a. Leej twg xom cai ho xav mus no ces nrog peb mus na. Peb yuav mus li ntawm peb plaub lub tsheb npav. Coob kawg nkaus li, leej twg ho npaj tau passport thiab ho xav tias yuav mus ua si nyob rau sab Thaib nyob rau lwm qhov los yeej muaj ib yam nkaus, tab sis lub hli no ces mus rau tim Thaib yom, mus si rau Phab Thaj Yas. Ua si no ces tiv toj tuaj rau kuv na. Qhov no tab tom tuaj rau npe na. Nej twg nkag los ces pab share thiab rau cov xav mus ua si na, yog nej twg xav mus ua si no ces tiv toj peb os. Yuav mus ua si li plaub hnub tsib hmo na, tsib hmo plaub hnub yom. Yuav mus noj buffet thiab yuav mus ua si nyob rau cov chaw ua si zoo nkauj tim Thaib yom. Leej twg xom cai no ces tiv toj tuaj na. Peb mus no tsis kim yom. Tus nqi mus ua si yog 2600 thiab koj mus yog koj lawv, peb muaj promotion yom, them ob kav tshuaj no na. Them ob kav tshuaj no rau yus noj kom yuav support rau cov poj niam kom nws lub hoob muaj zoo yom, nws lub cev zoo. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo heev na, kuv tuaj kawm paub ces yog ib co tshuaj zoo heev. Mus yog 2600 tab sis mas koj tseem tau ob kav tshuaj no ntxiv thiab. Tshuaj nyob tim no ntau kawg yom. Leej twg xom cai mus thiab thiab ho tseem tau tshuaj los noj kom zoo nkauj thiab no ces yog ob kav no na, leej twg xom cai no ces tiv toj kuv yom. No ib co kwv tij lawv yuav tshuaj mus noj thiab lawv mus thiab thiab no ces ho tseem tau cov tshuaj no los mus noj thiab na. Yog leej twg ho nyiam tshuaj muag no los yeej tau nyiaj ntau ib yam nkaus, noj kom lub cev zoo yom. Txhais tau tias mus los free xwb na, leej twg xom cai no ces ho tuaj peb mus ua ke, hnub no yog mus coob kawg nkaus li. Peb yuav mus li ntawm plaub tsib lub tsheb npas yom. Mus ua si Phab Thaj Yas, mus noj buffet yom, mus saib. No kuj yog cov coob kawg li, tib co tub hluas los yeej muaj, cov zoo nraug los muaj, cov zoo nkauj los muaj na. Nej twg xav mus ua ke los zoo tshaj plaws ces tuaj peb mus na. Peb yuav mus hnub vas thib 7 lub 3 hlis ntuj no. Ntxias mas peb sawv daws mus ua ke os. Leej twg xav mus no ces tuaj peb mus na. Nyob zoo os. Coob kawg nkaus li, peb cov no Hmoob nkaus xwb na, tsis muaj Nplog li, Nplog kuj muaj thiab tab sis mas lawv kuj tuaj rau npe ua ntej tag. Cov no yog cov tuaj rau npe tom qab yom. Tus no kuj maj mus kawg, kuj nyob tau ntsoos ntsho tsis paub tias hmo no ntshe yuav npau suav mus ua ntej na. Leej twg xav mus no ces sau ntawv thiab fam npawb rau hauv qab na, ib chim kuv mam li tiv toj tom qab rau nws os. Nyob zoo na phooj ywg, phooj ywg music, tub hu nkauj hu suab qab zib yom, tus khoom nrog peb mus ua si os. Pom koj hu nkauj mas suab qab zib kawg nkaus li, xav kom koj nrog peb pais, koj yog tus tub hu nkauj rau peb na. Muaj karaoke nyob rau sab npab tib si mas lom zem heev na. Leej twg xom ntxaiv no ces sau ntawv tuaj rau kuv qab no, kuv mam li rov qab hu rov qab yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os. Leej twg ho los tom qab no los saib pem hauv paus tuaj yom. Peb tuaj rau npe mus ua si na. Coob kawg nkaus Hmoob, peb cov Hmoob mus coob kawg nkaus li na. Kuv los ntsib nej li no xwb, nej muaj dab tsi no ces ho sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam li rov qab sau ntawv rau nej. Tsis tas li ntawd nej sau ntawv rau kuv tom kuv tus Messenger mas tau yom, kuv mam los teb nej rau tod yom. Sib ntsib dua.